Kaybolma olayları nereden bakılırsa bakılsın bizi hep üzmüştür. Kayıp insanlar hakkında ilk okuduğumuz bilgiler sonucunda aklımıza genellikle otomatik olarak şu soru düşer. Acaba nerede? Şu anda nasıl ve ne zaman bulunacak? Yani aklımız ilk olarak iyi bir temenniyle bulunacağını varsayar ve umar. Peki ya yanılıyorsa? Bu dava bu konuda bir emsal teşkil edebilir mi? Natalie Holloway'ın kayboluşu ve sonrası Pamela Smart veya Madeleine McCann'den sonra yakın tarihteki en kötü şöhretli kayıp vakalarından biri olabilir mi? Şimdi gelin biraz Natalie'nin kayboluşu ve sonrası hakkında konuşalım. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Natalie, Amerika Birleşik Devletleri'nin Alabama eyaletindeki Mountain Brook'ta büyüdü. Ebeveynleri Dave Holloway ve Beth Tweedy boşandı ve Natalie ile küçük kardeşi Matthew zamanlarının çoğunu Beth'in evinde geçirdi. Natalie ona Aruba'ya tatile gidip gidemeyeceğini sorduğunda Beth endişelenmedi. Mountain Brook Lisesi'nde bu bir gelenekti ve Natalie orada çok çalışmıştı. Onur öğrencisiydi ve tıp öncesi eğitime girmeyi planladığı Alabama Üniversitesi'nden tam akademik burs kazanmıştı. Gezi, Birmingham'daki Mountain Brook Lisesi tarafından son sınıf öğrencilerinin Karayip Adası Aruba'ya gitmeleri için düzenlendi. Gezide 124 öğrenci vardı ve 7 öğretmen de denetlemeye gitti. 29 Mayıs, Natalie'nin Aruba'da geçirdiği son tam gündü. Aruba'da oldukları her gün rutin aşağı yukarı aynıydı. İstedikleri zaman kalkarlar, bütün gün sahilde vakit geçirirler, kestirirler ve sonra akşam yemeği için dışarı çıkıp bir bara gitmek için hazırlanırlardı. O gün de farklı değildi. Ancak Natalie ertesi günkü uçuşuna hazır olduğundan emin olmak istiyordu. Bu yüzden çantasını hazırladığından emin oldu ve akşam yemeğine çıkmadan önce pasaportunu da çantasının yanına koydu. Ertesi gün, yani 30 Mayıs'ta grup, çıkış yapmak ve havaalanına doğru yola çıkmak için Natalie'nin yolculuk sırasında kaldığı otel olan Holiday Inn lobisinde buluştu. Grupta bir kişi eksikti. Natalie. Arkadaşlarından hiçbiri onun nerede olduğunu bilmiyordu. Gruba eşlik eden 7 yetişkinden biri olan Woody Bearman, saat 11'i biraz geçe Betty'i aradı. Natalie'nin eve dönüş uçuşlarında Holiday Inn lobisinde dönecek olan grupla olmadığını söyledi. Beth hemen bir şeylerin ters gittiğini hissetti ve kızının kaçırıldığına inandı. Natalie'yi çok iyi tanıyordu ve Natalie'nin o uçuşu kaçırmasının imkanı yoktu. Çok dakikti. Beth, kızının güvenliğinden korkuyordu. Beth 911'i aradı ve Natalie'nin kaybolduğunu bildirdi ve ardından bir uçağa binerek Mississippi'den 180 mil uzakta olan Natalie'nin üvey babası George Tweedy ve 2 arkadaşını alarak Aruba'ya gitti. Aruba'ya vardıklarında hemen onu aramaya başladılar. Natalie'nin resimlerini dağıttılar ve soruşturmanın başından itibaren çok ilgiliydiler. Beth, Natalie'nin son gecesini otel odasında geçirmediğini keşfetti. Bazı arkadaşları onun çok uzun boylu Hollandalı bir gençle konuştuğunu gördü. Onunla birlikte gitmiş olabileceğine inanıyorlardı. Natalie en son saat 1:30 sıralarında Orange Estate'daki Carlos Charles adlı bardan çıkarken ve 3 adamla birlikte gri bir Honda'ya binerken görüldü. George'un yeğeni Thomas, kumarhanede arkadaşlarının verdiği tanıma uyan Hollandalı bir gençle poker oynamıştı. Adının Boran olduğunu hatırladı. Natalie'nin otelinin bitişiğindeki bir kumarhanenin güvenlik kameraları onun aynı bilekvak masasında oturduğunu gösteriyor. Görüntüler, Carlos Charlien barından onunla birlikte ayrılırken görülmeden saatler önce çekildi. Bir otel çalışanı Voran'ın kim olduğunu biliyordu ve onlara adının Voran van der Sloot olduğunu söyledi. Voran van der Sloot Hollanda'da doğdu ve 17 yaşındaydı. Aruba'da ailesi Paulus ve Anita ile birlikte yaşadı. Babası Paulus van der Sloot bir avukattı ve yargıç olma sürecindeydi.
Beth ve polis Warren'ın evine gitti. En son bindiği gri Honda dışarıda park edilmişti. Paulus kapıyı açtı. Polis onunla konuştuğunda bir telefon görüşmesi yaptı ve onlara Warren'ın kumar oynadığını söyledi. Windham tatil köyünün kumarhanesindeydi. Windham, Holiday'in biraz aşağısındaydı ve polis Warren'ı bulmaya gitti. Ama orada değildi. Paulus bir kez daha telefon etti ve onlara Warren'ın evde olduğunu bildirdi. Warren'ın evinde Warren ve arkadaşı Deepak Kalpo dışarıda bekliyorlardı. O andan itibaren hikayeleri birkaç kez değişti. Başlangıçta Natalie'nin kim olduğu hakkında hiçbir fikirleri olmadığını iddia ettiler, ancak daha sonra Warren onunla Holiday Inn'in kumarhanesinde tanıştığını itiraf etti. Warren, kendisinden Carlos Charles kendisiyle birlikte gitmesini istediğini ancak reddettiğini iddia etti. Eve vardığında fikrini değiştirdi ve kendisinin de gidip gitmeyeceğini öğrenmek için arkadaşı Deepak Kalpo'yu aradı. Deepak ve kardeşi Satish onu arabalarına bindirip bara gittiler. Onu sabah saat 2 civarında otele bıraktıklarını ve bir güvenlik görevlisinin kendisine yaklaştığını gördüklerini iddia ettiler. Bunun sonucunda 2 yerel adam tutuklandı ve daha sonra serbest bırakıldı. Otelin güvenlik kameraları, Natalie'nin o gece otele döndüğüne dair hiçbir kanıt göstermedi. Soruşturma sırasında birkaç kez tutuklandılar ancak hiçbir zaman suçlanmadılar. Sorgulama sırasında hikayeleri değişti ve Arashi plajına gittiklerini ve ardından otele döndüklerini söylediler. Warren, Deepak ve Satish'in ifadesi sahile düştüklerini iddia etmesiyle değişti. Warren onunla dalga geçtikten sonra onu sahilde bıraktı. O kadar sarhoştu ki polise, bilincinin açılıp kapandığını söyledi. Deepak ve Satish yeni hikayesini desteklediler. Beth ve Natalie'nin ailesiyle Arubalı yetkililer tartışmaya başladı. Natalie'nin ailesi, polisin Warren'dan daha fazla yanıt alamamasından dolayı hayal kırıklığına uğradı. Onun Natalie'nin ortadan kaybolmasına karıştığına inanıyorlardı ve onun anlatımına inanmadılar. Arubalı yetkililer, ailenin, yeterli delil elde edilmeden tutuklama yapmaları için kendilerine çok fazla baskı uyguladığına inanıyordu. Bütün bunlar soruşturmada sorunlara neden oldu. Bir noktada Warren, Deepak ve Satish 3 hafta boyunca gözaltında kaldılar ve çoğu kişi dava açılacağını düşündü. Ancak hiçbir suçlama getirilmedi. Deepak ve Satish serbest bırakıldı ve Warren'ın 60 gün daha tutuklu kalması emredildi. Dosya yüksek profilli bir kayıp kişi dosyasıydı. Medyada geniş yer buldu. Amerika'dan gelen turistler endişe içindeydi. Dosya çok yüksek profilli olduğundan çok sayıda ipucu ve tanık vardı, hatta soruşturma boyunca çok sayıda kişinin tutuklanmasına yol açtı. Önemli bir ihbar daha geldi. Aruba Raket Kulübü'ndeki bir bahçıvan polise, 3 adamı da sabah 2:30 civarında kulübün yakınındaki bir arabada gördüğüne dair yeminli bir ifade verdi. 30 Mayıs 2005'te Warren, Deepak ve Satish'i orada boş bir araziyi kazarken gördüğünü iddia etti. Polis, bahçıvanın kendilerini kazarken gördüğünü iddia ettiği yerin yakınındaki bir göleti boşalttı. Natalie ile ilgili hiçbir şey bulunamadı. Natalie'nin ailesi Warren'ın Natalie'ye ne olduğunu bildiğine inansa da gerçek şu ki hiçbir kanıt bulunamadı ve hiç kimse Natalie'ye ne olduğunu veya nerede olduğunu tam olarak bilmiyordu. Natalie'nin ortadan kaybolmasından 3 yıl sonra, Aruban yetkililerinin takip edecek yeni 2 ipucuna daha sahip olduklarını bildirdiler. Bir tanık, 30 Mayıs 2005 günü sabah saat 4'te Paulus ve Warren'ı bir göletin yakınında gördüğünü iddia etti. Warren göletten bir fast food restoranına doğru koştu ve ardından 2 adam birkaç dakika sonra kırmızı bir ciple yola çıktı. İkinci ipucu Warren'ın eski kız arkadaşıyla ilgiliydi. Polise Warren'ın bir gece kendisine şunu söylediğini söyledi. "Şu anda bir cesetten kurtulmayı başarabilen biriyle birlikte sahilde olabilirsin." Çok sayıda ipucuna ve değişen hikaye ve anlatımlara rağmen Arubalı yetkililer, bu kişileri suçlamak için kanıtların yeterli olmadıklarına inanıyorlardı. Warren, Deepak ve Satish'e açılan davalar reddedildi. Davalar ancak yeni ayrıntıları ortaya çıkartırsa yeniden açılabilecekti.
Natalia Holloway'in ortadan kaybolmasıyla ilgili olarak hiçbir zaman suçlanmadılar. Buna rağmen Warren yeni bulduğu şöhretten keyif alıyor gibi görünüyordu. Natalia'nın ortadan kaybolmasından bir yıl sonra okul için Hollanda'ya döndü. Bir haber kanalıyla röportaj yapmayı kabul etti. Natalia Holloway'in kaybolduğu gece onu sahilde bırakıp eve gittiğini söyledi. 2008'de Warren'ın Natalia'nın ölümünü anlattığını gösteren bir kaset ortaya çıktı. Hollandalı suç muhabiri Peter de Vries tarafından gizli kamerayla çekildi. Kasette Natalia ile sahilde olduklarını ve birlikte olduklarını söyledi. Ancak daha sonra titremeye başladı ve bilincini kaybetti. Bir arkadaşından cesedini bir tekneyle denize götürüp atmasını istedi. Arubalı yetkililer Warren'ın açıklamalarını doğrulayamadı. Aynı yıl Greta Van Susteren, Tayland'da Warren'la röportaj yaptı. Warren, Greta'ya Natalia'yı cinsel köle olarak sattığını söyledi. Daha sonra onu aradı ve bunun yalan olduğunu söyledi. 2 yıl sonra, 2010 yılında Beth Holloway'in avukatı John Kelly, Warren'ın kendisiyle iletişime geçtiğini iddia etti. E-postada farklı bir isim kullanmıştı ancak e-postada 250.000 peşin istediğini ve Natalia Holloway'in kalıntılarının yerini açıklayacağını söylediği iddia ediliyor. Beth ve John, olası bir telgrafla ilgili ona karşı kanıt toplamak için FBI ile birlikte çalıştı. $25.000 tutarındaki para ödendi ve John, Warren'ın kendisini otelden uzak bir yere götürdüğünü iddia etti. Onun da yeni bir hikayesi vardı. Natalia'yı kaldırdı ama Natalia onu indirmesini istedi. Bu yüzden onu yere attı ve Natalia düştüğünde kafası bir kayaya çarptı ve Natalia öldü. Babası daha sonra onu evin temeline gömdü. Bu karşılaşmanın ardından John, ondan bu hikayenin de yalan olduğunu iddia eden bir e-posta aldı. Günler sonra Warren Peru'ya gitti. 30 Mayıs 2010'da, Natalia Holloway'in ortadan kaybolmasından 5 yıl sonra, Stephanie Flores, Peru'nun Lima kentinde bir otel odasında ölü bulundu. Bir başkan adayının kızı olduğundan dava hemen büyük ilgi topladı. Cesedinin bulunduğu oteldeki oda Warren tarafından kiralanmıştı. Ama o çoktan Lima'yı terk etmiş ve Şili sınırını geçmişti. Şili'de tutuklandı ve Lima'ya döndü. Stefani'yi öldürdüğünü itiraf etti. Onu öldüresiye dövdü, parasını aldı ve gitti. 2012 yılında cinayeti itiraf etti ve 28 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şu anda Peru'da hapishanede. Amerika Birleşik Devletleri Federal Savcıları Warren'a, aldığı iddia edilen 25.000 Amerika Birleşik Devletleri doları ve kendisiyle Beth'in avukatı arasında gerçekleşen görüşmeyle ilgili olarak telgraf ve gasp suçlamalarını duyurdu. Peru'daki cezası bittiğinde Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edilecek. Bana göre Warren'ın, Natalia'nın ortadan kaybolmasıyla ilgili kesinlikle bilgisi var. Gerçeği henüz bilmiyoruz. Belki de tüm yalanların arasında bir yerde saklıdır. Eğer Warren olaya karıştıysa ve babası, arkadaşları ya da başka biri olsun, bunu bilen ve örtbas etmesine yardım eden biri varsa, o zaman Stephen'in ölümünden onlar da sorumludur. Eğer Natalia'nın ortadan kaybolmasına karıştıysa masum bir kadını öldürme özgürlüğüne asla sahip olmamalıydı. Natalia'nın ailesiyle oyun oynamaya devam etmesi, onun kötü biri olduğu ve olması gereken tek yerin hapishane olduğunun kanıtıdır. Evet arkadaşlar, bir davanın daha sonuna geldik. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki dava videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.